sekarang aku nggak beli skripsi dulu, soalnya aku mau beli baju-baju gitu guys. Dan udah sekarang aku mau lihat aja dulu. Oh my god. Oke, aku paling nanti aja belinya guys. Ini bagus banget. Kalau kok jadi sekarang aku mau beli baju-baju dulu, soalnya kata bunda aku beli kursinya nanti aja. Dan sekarang aku baru lihat-lihat gitu deh. Oke, bentar ya guys. Lambi banget dicekal. Ayo kak. Aku sama ibunda tercinta. Halo bunda. Guys, tapi aku sumpah nggak sabar banget deh. Oh please kursi. Oh my god. Sumpah. Aku nggak sabar banget deh mau beli kursi. Guys. Dari ini tempatnya kayak gitu, pada gitu guys. Oh my god. Guys, aku gak sabar banget, sumpah. Gak sabar dah. Oh my god. Tapi di sini ini aku pakai gitu. Hai. Ketat mana sih mbak? Oh ya guys, senam gitu loh. Sumpah guys, aku gak sabar banget buat. Nah sekarang aku di baju-baju senam guys, ini loh. Aku masih belum beli puisi. Bunda aku sih lama banget beli puisinya. Oh ya guys, dan BTW nanti aku mau ini sudah nge-vlog ya. Dan BTW juga aku nanti mau masukin YouTube. Tapi kalian jangan lupa lihat YouTubeku. Channelnya namanya Vina Awardik, oke? Guys, jadi ini dia puisinya. Ya slow banget, ini yang 15.000. Kembalikan 25 guys. Lucu kan? Bagus, aku pengen beli ini. Guys, akhirnya dapat 2 squishy. Aku cuma dibeliin bunda aku 2, soalnya apa tuh di situ tuh sebenarnya murah-murah, tapi aku cuma dibeliin 2. Tapi ya lumayan kan, bisa ngumpulin koleksi.